to Montreal. Bazamthutha kwamaziyo okwakina kasiqalelwa namhlanje yintoni esibeke apha yintoni ezokwenzeka ususela ngokuya phambili gospel lonke igama elihleka Yesu Kristu. Mna ke elokusabela nini esithuze lokho bamkhulu lokudwili kaloku nto zakuthi elazihlala cilile ubhaqo khawukanto kuthutha zonke hlezikhahlabala nobholophelo. Namhlanje ndisonxela ukuba isizathu sokuba sibe lapha saqonda uba masifomishe i-foundation ubuhle benalo initiative oku-under i-TNR. Ukwenza isizathu sokuba siyenze lento kukuba abantwana bebenayo into yokwenza uyabo because amaxesha amaninzi babebakhona abantwana bahlele ezitratweni abanye bade bephetha sebetshaya at least xa kuzobakho into ezomane baphazamisa bazosinda kwezinye izinto saqonda uba okay man since nam ndimboni ndiyazihamba lakhe ndawo masizame ukunceda abanye abantwana even nam akabikho kwindawo ephezulu kodwa ndabona uba nabanye abantwana masizame ukuba bazokwazi ukuphuhlisa ezabo italente nangona nathi singakabi phezulu siselulutsha saqonda uba okay masenze obu buhle bendalo initiative khona ukuze abantwana bazophuhlisa italente zeyabo nathi asinanto qha sizawuzama ukuba bakhayele kwi-social media so that bazobonwa babhukhwe kwiindawo ezininzi izo italente yabo ithini isiya phambili even mna abantu abandaziyo kudala ndakhula naqaka imbongi no-2010 I was 6 years old akho sponsor ndakhe ndasifumana but ndazama ukuba ndiyayazi into ndifunayo ndiyayazi uba ndifuna ntoni yabo ndazama uba okay mandisiphushe italente yaphambili even nani bethu nani le nto ndingayenzela kamboni anditsho ukuba kuzobakho imboni zonke ngenxa yemboni kodwa ndiyenzele wonke umntana onetalente wonke umntana onesakhono afikeleleke ukuba asiveze isakhono sakhe azobona kutsho uba nasengxombaba ikhona into enje nasengxoboba bakhona basengxobo ikhona into enje bazobona nabazali bababona abantwana babo xa besenza izinto ezintle at least xa bebona belapha noba ubhethe xa bebona besenza izinto ezintle babavumela abantwana bakwazi ukuphuhlisa italente zabo ewe nasesikolweni umntana funeke abe sesikolweni loo nto siyenzele i-event neshow apha ukuba siyazi baboneke ubala so that abantwana singabaphazamisi ezifundweni zabo bafunde bakwazi nokuphuhlisa izakhono zabo so ke sisenza yonke laa nto sizomane sithatha abantwana beyorekhoda umzekelo abacula ii-poems zabo sibenzela ii-videos mahala khawucinge ushute ividiyo emalini urekhoda emalini kodwa thina sizowuthatha loo nxaxheba ukuba umntanam ayorekhoda ipoem yakhe ividiyo yakhe ayorekhoda ngazibona iividiyo zabo sube zishutwa khawucinge uba ubhatala imali uzoyiafoda naloo mali kodwa thina siqoba masithini masikwazi ukuba sizobathatha sizame into abazoyenza uyabo sizokwazi ukubaphuhlisa nathi njengathi nathi asikaphuhli kakhulu kodwa siyafuna nabanye abantwana bathini baphuhlisa ikhono zabo ingabi ngathi thina siyabavungela abanye abantwana so that is why ndingathatha iimbongi zodwa because mna ndiyimbongi babe ndifuna ke ndikhethe iimbongi qha kodwa ndiqondile uba bakhona nabanye abantwana kuba ndingaboni kusenzeka mhlawumbi into enje apha ecuva qondile uba mna abaculayo abaxhenzayo abacula amagwijo abayenza abarephayo bonke abantwana bafikeleleke bathini basibonise izakhono zabo so that bazokhuthazeka kuba xa uhleli phantsi nesakhono sakho ungazisiveze uyutshama uphelele ngamadela so ke abantwana basikhathi umxelele sawuba khona amagingxigingxi endleleni xa usenzelweke uphethe sogxekwa nangabantu abadala for example mna ndikhule ndibonga le ndandandixekwa ivele esihlaleni ndibizwa ngamagama yabo nasesikolweni ndagxekwa ivela ngutitshalakazi wesixhosa into ndazandiyindele ndayitshanga nakoba ndide ndixekwa yitishali ayikho le nto ndenzi but ke ngenxa yokuba isisakhono kum ndaqonda ndizoqhubekeka so guys singabanye asifani mhlawumbi singaphumelela ngokwenza isakhono sakho so guys sisenza le nto senzela nina kuhle nikwazi ukuba mhlawumbi abanye bazophumelela ngezakhono zabo so that isakhono sakho sibonwe ngabantu abaninzi bazokhona abantu abazoyithanda into yenzayo uyabo so ndicela ke thina lingapheli mandla noba sesenzela ntoni na liqine endleleni noba sendigxekwa ngabahlobo benu ndigxekwa ngabazali mina abazali bayatyhambisa umzali athi ayikho zinto enzayo kodwa mna ndithi ze liqine bethunana ndinika elo themba ukuba phuhlele isakhono senu sandikhumbula ukuba nale nkwenkwe zidlanga babona ndithi kaloku nto zakuthi nobungawo uphinde uphakame uvuthulule ukhumbule apha kwakho sayikho inkomothongo ayithenxelele ndirhaba Exactly.